Aphrangsi Hamren rongsopi along a-Karbi arat lapen ladak kedo asong yapo do-an aphan neli pen kardom pajirlo. Pini lapen penap la nini apharman PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle vek nangji pu akachesong nelitum ladak nini apharman nelitum dengpon-iklo. Pini abang rat armu jumhek tahai lapen labangso akachesong lake nelitum rat kacheparju cholang. Non nangkeleji, non nangkeleji erset rungset pen nelitum chesongji jongsi eviction set bomlang pulotangte lake pini penap akachesong lake rat kacheparju lake rat armu jumhek tahai lang, bonta non nangkeleji nelitum arni hot-ikpo lake erset rungset pen nelitum chesongpon-ikji. Lalo labangso PGR VGR alam nangkeklang lake kedamtang Karbi Youth Festival ahut India President kevangji pu ahut alanglitum PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum memorandum mate isi haladak kedo thipji, isi kapathip thipji aphan alanglitum kachiningri alo pajirjun halaso ahut pensi labangso alam ke keklang-iklo lapen labangso alo kapajirjun chokche pu alanglitum, ilitum akorte itum akachesong along akam kedun areng ahut ame itum akorte itum so nanglo halaso ahut, lasi halaso ahut pen non puan ta labangso PGR VGR alongle eviction nangji pu eviction bomlo bonta me Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum non puan ta labangso alam ardi enedet asonsi nelitum thekpon longlo. Lalo lasi PGR VGR alongle along ke aron re pensi kedolo, bohla ke aron relo, lasi kulat pen chenglok, beha bepar anta me alanglitum aphan trading license pen chenglok, voter ID pen chenglok alanglitum aphan kangthan nangji tiak kenangsot doveklo mate haladak kedo atum ke aron relo putangte ke halatum aphan ke trading license pen chenglok, kulat beha bepar anta paklem longle nangpo pulo. Bonta me lapuson ke kalidetlo. Non abang kedamtang Team Karbi Anglong pen mate akehai CEM sir Tuliram Ronghang jalin ponsi haladak aron re pen kedo atum aphan mate la PGR VGR area ladak tar pangthek ki tar amlo. Bonta me ejo ta, ejo ta pangthangthe labangso a-banner mate tar pangthek ingsek ephi thekdam longlo. Lake tangte ilitum Karbi aphan kelang rop kalilang ma? Karbi aphan kelang rop ekang dekchoi kalilang ma? CEM akehai Tuliram Ronghang aphan tame kachedan kalilang ma la? Tar pangthek tame ingsek dakdak asonsi thekdam longlo, lalo. Lasi, la-an jota kalilang. Ilitum konane ame alang nangji pulotangte inutbak areng ahut so nangji. Konane school nangji pulotangte ilitum inutbak apran dam nangji. Lapuson ilitum alongri lo nangma? Tangte non PGR VGR alongle along eviction nangji aphan tame inutbak apran dam nanglang ma? Lalo Team Karbi Anglong mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum aphan karju kangtung. Inutbak apran damde tik ke labangso eviction klem klem ma? Lalo non abang ke keklemji kalisi PGR VGR alongle along paisong kehing pidamji mate haladak Bihari atum chotiki chosom ason isi kirai pikom mate bi chaidong chode nangma pu isi kirai pi asonsi paisong kangkir pidamji mate kehing pidamji pu aphan apharman pen 5 crore sese atangka alanglitum panahoklo. Tangte ladak Hamren rongsopi tame chingthurlo ma? Me lang tovar pen danglok tame dolo ma, dopetlo ma? Kalilang, ave, tangte haladak 5 crore sese tangka la PGR, VGR katharle le det pu amen pen haladak paisong kehing pidam ke isi thang ale mate ardi avedet pusi itum thek-ong, mate labangso tangka pen ilitum rong rup la tovar me lang kelele ilitum ahavar kedo-ikpik lang, ante haladak le ilitum labangso atangka pen isi klem-i dam-i pute ilitum akhei ko-an kachingthurri. Bonta me labangso tangka alanglitum 5 crore se tangka haladak kapanahok damsi mandamlo. Lake ilitum aphan ekepalu, imek reng-et pen ilitum aphan ekepalu. PGR, VGR alam alanglitum Team Karbi Anglong pen kedamtang tame chechaklo, CEM sir akehai tame pulo, eviction vekpo pu bonta me non pu-an ta alanglitum ka-eviction ke isi bak angthek mesen ta theklongle mate eviction klemklelo pusi angthek ke chepaklang rong ason. Kedamtang alanglitum tame pulo. Alanglitum tame pulo lake High Power Committee seng nangji pusi alanglitum pulo. High Power Committee sengdet pen, High Power Committee sengdet pen kechunji mate keklemji angring jat ta ave, jat angthek ta ave, kemesen angthek thangta ave. Angthek keklang kopilo, mo jong neli kipu la 5 crore sese atangka haladak paisong kehing pidamji pu amen pen 5 crore sese atangka kapanahok, lasi angthek klangronglo. Lasi pini lapen penap labangso kachesong raram. Hello. Damjui bon. Current damjui.